Mae drysau'r auditoriwm bellach ar agor. Mae'n amser i chi fynd i'ch seddi. Rydym yn llawn cyffro i groesawu cynulleidfaoedd yn ôl drwy ein drysau, a dyma beth allwch chi ei ddisgwyl. Pan gyrraeddwch chi, bydd yno staff wrth law i'ch tywys. At ddibynion profi olrhain a diogelu, bydd gofyn i chi sganio ap Covid y GIG. Gofynnwn i chi wisgo mwgwd wrth ymweld â Fenyw Cymru mwyn sicrhau amgylchedd mor ddiogel a phosib i'r holl ymwelwyr a'r staff. Gallwch ei dynnu yn y mannau bwyd a diod, ond dim ond wrth fwyta neu yfed pan fyddwch chi yn yr auditoriwm. Nid oes yn rhaid gwisgo mwgwd os ydych chi'n iau na 12 oed neu wedi eich eithrio. Bydd yno unedau glanhau dwylo yma ac acw yn yr adeilad ac rydym yn eich annog i'w defnyddio'n aml, yn enwedig felly wrth ddod i mewn i'r adeilad a chyn i chi fynd i'ch sedd yn yr auditoriwm. Mae modd talu'n ddigyswllt ym mhob bar a chiosg. Mae pobman yn yr auditoriwm a blaen y tŷ'n cael ei glanhau'n drylwyr. Sicrhewch eich bod wedi lawrlwythoch docyn cyn dod i'r theatr. Fyddewch o hyd iddo yn yr e-bost i gadarnhau. Gallwch ddangos y tocyn ar eich ffôn symudol heb gorfod ei argraffu. Mae liftiau ar gael i gwsmeriaid. Edrychwn ymlaen yn arw at eich gweld yn fuan. Helpwch ni i gadw pawb yn ddiogel yn Fenyw Cymru. Peidiwch â dod yma os oes gennych unrhyw symptomau Covid-19 a chysylltwch â'r swyddfa docynnau i gael gwybod beth i'w wneud.